Om Swastiastu, selamat datang di channel saya guys, di Anewe KRC. Oke guys, bagi yang baru melihat channel ini, mohon dukungan like, komen, dan subscribe ya, biar channel ini bisa berkembang. Biar nggak lama-lama, kita langsung lihat aja videonya. Cekidot. Inggih, kaping untat ngaturang. Semeton para warga sareng sami, jagi pacang mepet puniki piranti dulu. Dugas nunas sane mangkin niki ratas dulu puniki mangda pamedalan sane mangkin. Dugas nunas mobil sane wenten jauh niki mangda mamargi dulu. Maju, maju. Sane mangkin mawali malih, niki batu ini mangkin milik Balai Pos Motor Bakti Kangin. Rauh ring ajeng Puri Anyar. Nggih, raris. Wonten nggih. Nggih, lantur puniki nggih, rauh ring ajeng Puri Anyar. Nggih. Malih, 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 malih. Alon-alon, alon-alon, nggih, alon-alon. Rauh ring Pelayah, Sekolah Mandiri ring duur punika, duur. Nggih, sediané punika wénten sané ngentarang punika. Nomor 4 Penyinggi, Bendésa Geger Keramas, Lodang puniki kalih wénten. Sampun kénten Penyiwi Merangi Banda, sané kaping enem Penyiwi Penamun Keramas. Becik, becik, ini bucu juga, becik, becik. Becik, becik, apa dia mengatakan ke sini, becik. Lanturan mangkin ngranjing terus punika putar. Nggih. Nggih, terus mangkin. Ini tahu mungkin tahu. titiang sareng sami, mangdané Nggih, barisan penuntunan sané mangkin mamargi. Alon-alon, alon-alon. Ida nunas ring semeton sané tunas punika alon-alon nggih. Alon-alon. Becikan punika, ramé kan malih mriki kan. Jadi, rapat ini mangga riinan kan. Nggih. Mangga ida nunas ring semeton. Katan sauh kubik. Nggih, katan sauh nggih. Antuk Ida Pedanda Maleran. Punika taler ring penyandang rapat mereka bos, sasampuné layon puput. Aka griya Kamasan. Ida nunas ring aka griya Kamasan sané jagi pacang ngamargiang pesetur utawi mamanggang. Aka griya Kamasan. Mangdané sampun sida munggah. Duaning malih jebos tlatah duéné jagi pacang kagingsiran. Masih dingin, itu panjang malih jebos. Gila, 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 kita tidur. Alon, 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 alon. Tahu, Pak? Ini Banjar Geger, mundur, mundur. Makin. Lemu, lemu, siapa lemu, Pak? Geser ke depan, satu lima, oke, geser. Ya sampun pedut daging. Mawar, mawar di situ. Mundur, mundur kidik, mundur kidik nih. Kamera mundur kidik, mundur dari. Titiang nunas, malih pisan titiang nunas punika ring semeton sareng sami sané wénten ring pepak ageng puniki mangdané munduran kidik. Nunas ring pecalang punika mangda geseran kidik. Nggih. Duaning puniki sané mangkin sesi jagi pacang mamargi. Puniki ngiring sané mangkin iraga malinggih sareng sami nggih, mangdané semeton sami polih. Gus, Gus, Gus. Ayo, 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 ayo. Iya. Puniki, duaning puniki, Ida sampun jagi pacang ngamargiang puniki. Proses. Melinggih, melinggih. Wartawan, mundur, wartawan. Wartawané di samping melinggih, nggih. Sané delod nomor siji. Tiang nunas sekaa gong mangda masanakan. Sanakan, masanakan. Stop. Tiang nunas sekaa gong mangda masanakan. Menang. Makanya pinterin kamu. Ambil lah kayak gitu. Apa? Kalau momen. Pesan ké ngantos mana? Anak di mana? Sané modang panyanggra. Nyingsiran piranti sané nénten manggih, mangda sampun nampek iriki. Nggih. Tigang nunas ring semeton sané polih pah. Ring belum kalau orang. Ingin barat gitu ya, Pak? Ah, Surya, Surya. Margi, raris sane mangkin kangkat sampun tetonan layoné, sasampune raris makolem ring pangesengan malih jebos irika wau jagi pacang kasanggra antuk solahan baris. Inggih, raris mangkin teton. Baru pesan. Munggah mangkin Naga Banda, majeng bucu kelod kauh. Nggih, uluné majeng kelod kauh. Plebon Naga Bandit. Menawi napi sané sampun kacatur anut sastra, duaning sampun maked natra patut sida kaplebonan utawi katebusin punika antuk sarana upakara plebon Naga Bandit sapunika. Nah, duaning naler Ida Naga Lingsir uli sarekange sampun raris sida ngamargiang guna darman idup ring nagan anak, nglantur ring dresta, drestan puri menawi budaya sané kamargiang duaning Ida Sang Palatra Ida Naga Niang sampun maraga srigati. Sejepak Désa Kramas Medan, menawi puniki sané pura Désa Kramas Medan prasida antuk rahina mangkin dauhé malih nyanan. Oke guys, terima kasih udah menonton channel saya. Jangan lupa komen, like, dan subscribe ya. Thank you.